Xači neqqa-yaneɣ mutaḍarririn da, lḥemdulillah, tuɣa netɛic mliḥ, lxuḍ neqleb zzin ɣir lweqt, yeksi-xen Ṛebbi ɣir anzar. Cwiya lɛelf da neqs, walu, ur yelli ca. Min d acu itettaɣ di lmakla bac ad iɛic? Ttaɣeɣ imendi, ttaɣeɣ ssičali, mi taref ṣṣat. Nhar ticna-sen ddɛem znuzan-t. Tuɣa marra znuzan-t, tini ɣa ǧa tmenyat, ssaɣen iqumiyen ar mukni tezdeɣ-as imun, farqen-t g wayen jar-asen ṣḥab tmenyat. Azul, ssalamu ɛalaykum, zuwwar u mutatebbiɛin mawqiɛ Naḍur Siti, ijj n sslam d ameqqran i kenniw. Mamec nessen, ljafaf, lirtifaɛ n lasɛar n mejmuɛa n lmawad, ḍarrent ifeǧǧaḥen, sawa ameẓyan niɣ ameqqran daysen. U s uya nhar-a neffeɣ-d ɣer ssuq n temdint n Qarya, ad nesteqsi ikessaben mani yewweḍ ttaman n ksibet d lasɛar n lmawad i tteḥdajan di lḥayat-nsen. Bac ad nessen deg marra, qqimet kineɣ ar angga. 220 sna. Srayen, wa d wa. Wa d wa, tnayen yid-sen, wa. Acu temsaya axṣam? Qrib mu yegga ssuq, a xali. Ameqqran u d Ṛebbi wanita, waḥed s tzenz 220. Wa ǧǧa d aḥuri, wa d tixsi d mmi-s. Wa. Lferq jar tixsi d uḥuri. Aḥuri qa twari d aḥuri, d aḥuri, tixsi d tixsi. Maci ḍarren nhar-a? Ma d iḍarr walu a sidi. Kaqec mliḥ? Kulci hna. Kulci hna, wa. Wa. Qa k-yeɣri walu, qa lɛaref. La, lɛaref yeɣri, lɛaref. Iwa qa tenniɣ c-tseqsiɣ, ma c-tseqsiɣ c-. Ha? Lɛaref yeɣra, lfeṣ 8000, 7500. Imendi teggen-as 8 duru, 9 duru i kilu. Ṣarba kif kif. Min d-yeǧǧa? Rrxa di kulci, di lebhayem, deg zzman, di kulci yaxṣ. Acu temsaya yaxṣ? Yaxṣ, ɛla ḥsab ljafaf. Tijara. Tsemma walu, kulci yenqes. Kulci yenqes. Rumi yegga 4000. Lfeṣ tegga 9000. Tixsi nhar, tixsi d mmi-s nhar, sekka 30000, 40000, tixsi di zzman. Wa yeǧǧi ca uma. Iwdan semḥen qaɛ weḥren. Semḥen weḥren, uma walu, wa yeǧǧi ca. Walu, iwdan weḥren, ɛad ssuq uɛar wi ɛad. Kulci yetmenḍa. Wa da cin da ɛad mliḥ da di Qarya. Iy wallah da Qarya da mliḥ da, iwdan wa ssinen ca. Ssuq imeqqranen di barra, rrxa. Rrxa fwarti. Cuf Sidi Ṛebbi tɣi ɛedren. Nhar aḥuri min itettaɣ di lmakla-nnes, mecḥal izemma ad iɣ asṭayen? Nhar qa ticna-sen ddɛem znuzan-t uma. Ticna-sen ddɛem znuzan-t, wa marra znuzan-t, tini ɣa ǧa tmenyat, ssaɣen iqumiyen ar mukni tezdeɣ-as imun, farqen-t g wayen jar-asen ṣḥab tmenyat. Pubri, ccni feǧǧaḥen da dinati. Bac itwad 5 n txunca, ixṣa cini itwad 20. Ic min ɣa yebɣa asma rizq 20 n txunca. Uɣir, itwad 20 uɣir, ntxeṣṣ deg umciq, cini pubri-inu. Qa da ifeǧǧaḥen ḥedd ddebbar, ḥedd imensi, ḍawa, nneṣ, ḥedd nessaɣ tnayen txunca, txancet, u min zemma. Inna ddesni meqqren nessaɣ 10, 15 n txunca. Mara yeɛni lḥara mu bini u binek? Mara yeɛni lḥara uma yammu, wa d yeccu aninati. Mara yessiɣ lḥara mu, wa d yeccu, qa xunci ntezda nsewweq, ntaf iwdan tqaṭaɛen deg ibriden, tqaṭaɛen, wa nqaḥ umani wa dɣa ssuq. Wa ɣas nca iwdan bessif, bessif, grisan, bessif. Wa yeǧǧi ca. Iwa Sidi Ṛebbi tɣi ɛedren a xuya. Ayen ssaɣ axi aqareb lɛid ameqqran, ncallah. Ncallah, qa yeggad iɣri, mi ziɣ isɣen iwdan aḥuri. Wa yeggad iɣri, qa aḥuri, iwdan qa ticna-s qa 10 duru yeggar. 10 duru, ma nǧi xedmet nnec, ma nǧi wi farḍen. Yeɛni nhar-a wenni ixsen ad iɛeyyed, ixs ad iseɣzi rxu. Ad iseɣzi rxu, ad iseɣzi rxu, ad ijli heddah, wa, ad iseɣzi rxu, ma ixs ad iɛeyyed. Muḥal ma d iri ca n lɛid qa. Muḥal. Wa, ma isiɣ ccɣel, muḥal ma d iri lɛid, ma ziɣ ɛiden iwdan, qa wa ɣasen ca. Lazma. Nhar tmenyat wa ddur inddi ssuq. La, walu, walu, la. Aḥuri ameqqran, aḥuri ameqqran, tuɣa isekka 400000, nhar isekka 200000. Nesra zeg iwdan belli di ssuq yeɛdun, qqimen daniti iḥuriyen wa ǧi wi hen ɣa yeksin. Rebɛaḍ semḥen di rksibt-nsen. La, la, manaya ma ḥuri ad yisen semḥen. Da walu, wa. Wa. Anta lmuckil i di tɛicem nhar? Lɛelf walu. Iwa, lɛelf walu, ɛla kulli ḥal, lɛelf yeɣla. Nessaɣ lɛelf yeɣla. Anxal qa yewweḍ 13000 i txancet. Wa. Yeɛni lmakla n ksibt teɣra. Yeɣra aṭas, tɛad ur yeɣla. I waman? بالنسبة i waman? Iwa, marra, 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 s da texzar di tsaɛet-a. Xseɣ ad zik sreɣ min kenniw iḍarren, min kenniw iḍarren, kenniw ifeǧǧaḥen. Kulci iḍarren, kulci iḍarren. Ha qa nesɣa ur d-uɣa yawi lmal. Cḥal iga ttaman nhar? Nhar ttaman haqc 75 i yict, netta d yelli-s. S tnayen? Wa, di tnayen. 225 ammu. S kulci? S kulci. Setta, setta izeddaf. بالنسبة للثمن ينقص نهار s waṭas yemken. Wa, yenqes, tuɣa tsekwa ta walu, walu beɛda 120, 130. Weḥd-s netta d yelli-s. Wa, netta d yelli-s, niɣ weḥd-s aṭaruni. Rexxu yehwa-d ssuq aṭṭas ar tammurt. Min tettam nhar-a kenniw, iwdan ameck nhar-a min tettan? Iwa nettar Sidi Ṛebbi ad aneɣ-iɣat, ad yehwa cwayt. Bu ca n ddeɛm zi ca n ljiha, ca n iwdan iǧǧan mes'ulin x lqiṭaɛ da itabaɛ. Qqaren ddeɛm war ssineɣ, Allahu aɛlam. Ca n lḥaja niɣ mazal ɛad? Wa, mazal ɛad, mazal ɛad. Cek beɛda zi qarya niɣ zi ca n umaynu, lḥemdulillah. Qqaren Bumimun ḥada? La, wa di qqaren Bumimun. Mayemmi bezzaf n iwdan tmelqam kid-sen da Mimun, ma Mimun. Nec qqaren-ayi Muḥemmed. Ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣak caw mac qqaren-as Mimun. Labud ca ḥedd zi familya. La, Sidi Mimun qa nettlen di sin immuten. Waxxa, ac sseqsiɣ beɛda x lweḍɛ ifeǧǧaḥen nhar-a mamec ǧǧan, iwdan ikessaben. Biḥukm cek annahu temɛamaled kisen aṭṭas. Wah. Qa-ten mutaḍerririn, min dik ɣa iniɣ, yeɛni, lmal walu yenqes. Yeɛni lbhayem d tɛenziyin, d bezzaf leḥwayej, yeɛni qa-ten mutaḍerririn lxu ḥaliyen. Wac yenqes, yeɛni men ḥayt lkemmiya, niɣ ttaman iqɛed wa ɣasen bu tizemmar? Ttaman iqɛed wa ɣasen tizemmar, yeɛni ḥetta frank walu. Xu l'athmina maci ɣir deg yinat, l'athmina ɣir di leḥwayej, lmal. L'athmina di lxuḍra, la di kulci, la di nnaql, la di lmuwaṣalat, la di kulci ḥaliyen. Waxxa nhar-a cek tegged deg nnefṣ. Yak iḥuriyen, lmakla iḥuriyen. Ad iyi-tinid x ttaman mamec igga nhar-a. Ttaman nhar-u bḥal ttben tegga 4000 frank, 3500, waxxa tegga 3500, 4000, ifellaḥen war, yeɛni war znuzin ca, yemken ad turzud x 4000 war tifed ḥaliyen. Li'anna nečči netmenna in ca Llah ad yili wenẓar bac ad nɛic mliḥ, lminṭaqa kebdan txeṣṣ ad yili wenẓar in ca Llah, mella walu yanẓar war ittili walu. Nečči netɛic ak wenẓar, netɛic ak tfellaḥt, netɛic ak lksibet, netɛic ak ipubriten, mella war llin ipubriten war illi ca, ttwajer qa wa zis nestiɣlli la di c lḥajet. Fehmed? Nečči netmenna in ca Llah ad sehwant cway di ttexfiḍat, qa sqeɛden xneɣ l'asɛar aṭṭas. Mara ǧi rfest, lksibet wa tɛic? Maci ɣir ḥaliyen wa ɣas bu lbadil, ɣas, yeɛni zzreɛ, nečči nexs ad yili, in ca Llah ad yili wenẓar bac ad yili zzreɛ, ad yili tamensixt, nečči neqqar-as s lluɣa llahja n tmaziɣt, neqqar-as tamensixt, ad ilint cway n tnifin, ad yili cway n lfuraj in ca Llah bac ad nɛic mliḥ. Tfehmed? Yeɛni ḥaliyen qa-yaneɣ mutaḍerririn. Nečči ɣir ur ittili wenẓar, wa ɣarneɣ bu ca n lbadil, yeɛni mella walu yanẓar, qa-yaneɣ meḍrarin aṭṭas ḥaliyen. Li'anna mayemmi ḥetta wen iɣ lla lksibet lxu issaɣ tixsi s 40 duru, issaɣ lpakit s 4000 frank. 40 duru i tegga tixsi, mayemmi qa temmut. Tixsi. Sriɣ di ssuq yeɛdun, tuɣa iwdan semḥen danita di rksib-nsen, yeɛni wa ɣasen min. Ismani tɣayyar ɣar taddart, mella yarri tqa isgud di lmunkar, min das ɣa yuc, ma das yuc arruḍ-nni. Qa walu man ɣa tečč. Nečči xeṣṣ-aneɣ ddewla ad aneɣ-tsanad, ad aneɣ-tɛawan, ad turzu x ipubriten, x lmuwaṭinin. Nečči nrecceḥ, negga lmuracciḥin, negga kada, walakin wa nestiɣlli walu, aqc mitl zzreɛ lxu, tmarkid 20 cekara, itečč-ak tlata n txunca, iqqar-ak ayen ijdi yiweḍ. Ixeṣṣ ad yurar nxelṣ aswaq war tmenzi, imendi n lmexzen ixeṣṣ war itmenzi, wenni umi ɣa yafen ad yuru lmuḥtasib. Znuzant da tɛawaden-as lbiɛ, teṭṭfen-t ɣir iɛeddisen imeqqranen, qa ḥcuma, ɛib u ɛara, qa nečči qa-yaneɣ mutaḍerririn da, lḥemdulillah tuɣa netɛic mliḥ, lxu neqleb zzin ɣir lweqt, iksi xneɣ Ṛebbi ɣir anẓar. Cḥal igga ttaman nhar-a? Cway munasib. Ma yezzi s ɣuyyun. Ttaman qa ssayara aṭṭas ɛawed, waxxa yeɣli. Aṭṭas n ssayara iɣawem, yak. Immarni ccɣel aṭṭas. Immarni lɛelf aṭṭas. Immarni 50% di lɛelf. Azyen, wa, azyen, maci taqriban. Yeɛdew din beɛda. Mujud, mujud, sselɛet mujud, itsemma kenni wa ǧi bu tizemmar tesɣem. Man ɣa nseɣ lɛelf-nni? Naɛam. Cway lɛelf da neqsi, walu, ur yelli ca. Kenni wa ɛawnen ca cwayt ɛam. Mazal ɛad qa ntraja ɛad. Aṭṭas, aṭṭas anẓar walu, ljafaf. Sriɣ di ssuq yeɛdun iwdan semḥen di rksibt-nsen wiyan. Ra cek zzaysen? La sidi, war nesmiḥ di ca ɛad. La, mazal. Cinu nsemmeḥ, lxir mujud, qa ndipana. Ay tawd Ṛebbi, lxir mujud. Wah. Cḥal zi tessaɣ nhar-a bara n ttben, matalan? 40 dirhem. 40 dirhem. 40 dirhem, wah. Zid, min ci tettaw ḥuri nhar-a bac ad ibedd? Lfeṣṣa, tettrak imendi, anxal. Kulci yeɣla. Wah, wah. Bac ad iɛic, ad t-tessiweḍ dak qa yeɣla. Cḥal tuɣa itegg uḥuri qbel? Aḥuri tuɣa isegga 190, 195. Nhar, jemla, isegga 210 gis. Nhar? 210. Marra min xas xsad, ḥra tessud. Ur day d-yerri laman yečč. Bla ma tweddar tmenyat, maci tbeddel. Tweddar iddi tmenyat, ma ibeddel iruḥ. Ma la ibeddel tqad lemliḥ. Ttaman 105000. Mecḥal tuɣa isegga qbel? Iwa, ttaman ɛla ḥsab rɛarf wa. Min xak immanin cek nhar-a? Min t-iteqqsen? Ssaya yaṭṭas. Ssaya yaṭṭas. Lmakla, mecḥal min d ac-itettaɣ rxu nhar-a wanita hakda, min d ac-itettaɣ di lmakla bac ad iɛic? Itettaɣ imendi, itettaɣ ssičali, itettaɣ rfeṣṣat. Itettaɣ. Deg ammar ixṣ tesɣed. Din ca n ddeɛm zi ca n ljiha tɛawan kenniw? Iwa, lmuɛawana ɛad ur neṣri ca. Ij n ḥaja tella? La, la, la. Ɛad mazal ɛad. Ṣafi, ɣa yečč, ɣa tseyyad u ɣa yečč unit. Sriɣ di ssuq Ayeɛdun, iwdan dani tasemḥen di rksibt wa zemma tarren ɣa hedda, wa ɣas lmiz. Oui, mujud, mujud. Oui, tixsi, tixsi aktariya, tixsi. Oui, tixsi aktariya isemmeḥ dayes, u yečči bu lmakla, lmakla u ɣas. Oui, ɣas nɛam a sidi, tixsi, tixsi isemmeḥ dayes, u ɣas min ɣa mmi-s ṭaru, yečči min ɣa yenkeɛ. Aqc lmuckil. Wa ɣa bu lḥel zeɛma wanita rxu iḍarren, ad iṛaḥ ad idfeɛ i tgezzart niɣ ca n ḥaja, walu. Lḥel tɛayan illa ṛṛeḥmet n Ṛebbi wa. Ṣafi, ayenni, ṣafi. Maca n ḥaja. Nhar-a am ufeǧǧaḥ, am uḍbib, am mikaniku, am trisi. La, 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 la. Kulci itɛayan anẓa, kulci itɛayan anẓa. Xu manaya ɣa ikesseb itɛayan anẓa. Walakin bini u binik ttaman yeɛni, teɛnim kenniw di ttaman? La, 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 neccin wa yetqeɛɛid, wa yetqeɛɛid ssuq ḥetta ɣa yetɛayan ar rɛid wa. Rɛid ameqqran yeɛni. Ṣafi, ayenni wa, imma. Nhar-a qa tbedda ar tmenyat. Ṣafi, rxu ɣa itekkes, itekkes zi jjib i ticirmar. Iwa, ɣir zzayt. Ttaman iɣra ɣa kra cek ssiɣ ǧǧiɣ xiwdan. La, rxa, rbahim, xsent rbahim. Tixsi n 300000, qad tegger 220. Ɣas aḥuri nnes, ɣas aḥuri, tbarek Llah, ɛla ḥal 150000 i tɣa yawi. Win ticna dayes 130, ar 140 wa qbir wa zzenzeɣ-nni. Tara Ṛebbi ad iɛdel yesɛed. Iwa, in ca Llah, a wlidi, in ca Llah. In ca Llah, amin. Izmar ameẓyan iɣran ci ḥaja, izmar ameẓyan wac tɣa yezzenz nhar, mac yezzenz bnadem. Izmar ameẓyan d acu n ttaman, maca wac yezzenz i ḥedd. Win itḥafaḍen xas. Wa xuni ɣa lmusteqbel-nnes ɣa zzat. Win d rasmar, lmusteqbel-nnes ɣa zzat. Aǧ cnu tixsi, tixsi. As tekced rfeṣṣet tekwa 200 duru, teḥdiḍ tret cchur, ac tecc 200. Tuɣ ɣa ssuq ac tecc bu 50000. Iwa, ṣafi. Amin, amin. Tuɣa neqqar-as neccin qa lminṭaqa n Rrif qa tɛic s ttehrib, s kada, maci min ajl tuɣa ya Ṛebbi lɛalamin iksi-yaneɣ unẓar. Rxu waxa txedmed ttehrib-nni, txedmed mayen ma txedmed. Ad tḍeyyɛed, ad tḍeyyɛed. Neccin rxu tarwa-nneɣ qa ḍeyyɛen. Aṭas n leḥwayeǧ i daneɣ ixeṣṣen di lminṭaqa. Neɛqeb ɣa ttaman n lbalan, yeɛni, tenni dayen ttben. Mecḥal tuɣa tsekwa qbel? Tuɣa afellaḥ iznuz-as 40 duru, 20 dirhem, neccin neqqar s lluɣa lɛarabiya 20 dirhem. 40 duru, neccin neqqar s lluɣa n tmaziɣt 40 duru. Meɛna teɛni ddubel taqriban. Nhar-a terni ddubel. Iwa, rxu wala kta-nni ḥetta lmuwaṭin wali ɣas min zi ɣa iseɣ. Ma di lha yak zzit d ssekkar, ma di lha yak ṣṣabun, ma di lha yak zzit tga 10000 frank, اللهم إن هذا منكر. Neccin netmenna in ca Llah aqrab lweqt ad aneɣ-ggen ca lḥel, ad aneɣ-ggen, ad aneɣ-ggen ɣir lexdayem ma i ɣa nexdem. Xarxu neccin qa-yaneɣ mutaḍarririn, maci bnadem ijjen qa irebbeḥ 4 milyun, ijjen irebbeḥ 5 milyun, ijjen qa iḍarra ixef-nnes, ɣa irekkeḥ rxu ɣar temɣart, ma i das ɣa tawi ad tecc. Qa tsekkic da tsexxar, qa tenna-s qa iruḥ ad isewweq, ad yawi lmakla, cka tleḥqeḍ ad tkumaṣi di jni seg deg unneḍni. Fehmed? Qa-yaneɣ g ij lḥala ɣariba. Ḥetta neccin netmenna lmuwaṭinin marra, bnadem ad itub cwiya, ad idɛa ɣar Sidi Ṛebbi lɛalamin, laḥad Ṛebbi lɛalamin a xneɣ yisi. Ac seqsiɣ rxu, lmuwaṭinin mazal ɛad wa tuben ca? Lmuwaṭinin maci war tuben, xu linsan marra wenni ɣa tseqsiḍ a k-yini nec d aṣebḥan ɣar Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ttemɛamal ak Sidi Ṛebbi, xu nec aṣlen mla tseqsiḍ a k-yini nec qa d lmumen ak Sidi Ṛebbi, tseqsiḍ win a k-yini d lmumen, wala kta-nni ɣarneɣ inna-k marra ntegg laxṭa. Inna-k marra bnadem itegg laxṭa, wala kta-nni lxaṭa itegg-it ɣir ttewwabun. Yeɛni netmenna in ca Llah Sidi Ṛebbi lɛalamin ɣarneɣ tili ttewba ɣar Sidi Ṛebbi lɛalamin, laḥad Ṛebbi lɛalamin ad aɣ-istajeb dduɛa-nneɣ. Iwa netmenna, Ak-yegg Ṛebbi lbaraka. Netmenna lxir i ljamiɛ lmuslimin.